Kemudian hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pơtao mă hô sembilan jenis manusia lepai mơ̆ng azab kubur. Awalnyo, al-anbiya wa rusul. Hơtŭm tŭm nabi dan rasul. Tơdah thâo bai lah, martabat tŭm nabi nơ̆ng dan rasul nơ̆ng klâo jing pih. Yang kedua, asy-syuhada. Yang kơkuh tai syahid. Tai syahid fi sabilillah, lepai mơ̆ng azab kubur. Kơyua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơt laĭ kơ nơ̆ng sua: Hai Rasulullah, kơ syahid nơ̆ng yua azab kubur ah? Rasulullah kơt khan laĭ, kafa bi bariqati sufi fitnah. Kơ laĭ spek-spek yua đao nơ̆ng tŏ chăng tŏ ngŏ kŏ ñu nơ̆ng tŏ pah ngŏ kŏ ñu pơ nơ̆ng tŏ ih nơ̆ng kơ pơ nơ̆ng kơnŏp yua. Pơpai ñu mơ̆ng azab kubur yua. Kơ kơ tŏ skô nơ̆ng na lŏ nơ̆ng mĕt phao đao pơtô kơ phai lŏ nơ̆ng. Lĕ phai nơ̆ng kơnŏp yua. Kơ ñu piu phai kơ kai ôh, tŏ nơ̆ng kubur phai kơ kai ôh. Hô senang mă yua mơ̆ng nơ̆ng nao, insya Allah. Dan al-murabitun. Murabitun nơ̆ng găng laĭ. Găng laĭ kŭm kiu mlam, kŭm sia đeh nơ̆ng. Pơ găp đai kiu lin. Lĕ găng đeh hô tŏng pih, đeh pơngi tŏng pih pơ tai thŏ wa. Thŏ kiu pơ stro ñu mai ôh. Jing ñu nơ̆ng yua, skô plô pơ hai kleh găng nơ̆ng, yam nơ̆ng. Yam lăm nơ̆ng plô pơ Malaysia, yua kơ đeh plô yua, hai kơ đeh gai pơ tơkai nơ̆ng. Tơkai kơ khen đeh gai, nơ̆ng kleh gai nơ̆ng. Jing hai pơ ñă, hai pơ yam pơ iĕ kiu pơ Malaysia, stro kơ ñu mai ôh, găng nơ̆ng lepai mơ̆ng azab kubur nơ̆ng. Azab kubur, pơ nơ̆ng yang kơ klâo. Yang kơ pă, as-siddiqin. Siddiqun nơ̆ng hai wa. As-siddiqun, pơ nơ̆ng nơ̆ng găng kŭm, yua nơ̆ng yua kơ Abu Bakar martabat kŭm klâo, yua kơ mĕt pơjưa bang yua, pơ nơ̆ng yua siddiqun makna găng laĭ kŭm yua pă tai yua lâo ôh. Pơ mĕt kơ jưa mơ̆ng yua. Pơ nơ̆ng martabat kŭm, hơtai mơ̆ng nabi nơ̆ng, kăn siddiq nơ̆ng klâo jing pih. Pơ nơ̆ng tơkai harap nơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơtmơ tơkai ti tlam phŏng nơ̆ng, insya Allah. Dan yang kơ lơmơ, kăn kŭm nơ̆ng nơ̆ng. Nơ̆ng nơ̆ng, kăn lô lô ulama laĭ, pơ nơ̆ng kăn nơ̆ng lepai mơ̆ng azab kubur, makna ñu mơtai, dan ñu ka tal mŏ. Ñu mơtai ka tal mŏ, ka tŭ sa ôh. Ñu ka tal mŏ ôh nơ̆ng, ñu ka tŭ sa. Yang kơ năm, kăn kŭm al-majanin, makna găng kŭm kăn kŭm tŏ ti tlam dunia nơ̆ng, pơ ñu kơnŏp akal ôh nơ̆ng. Malaysia yua mă kơnŏp akal nơ̆ng, thâo kĕ nơ̆ng. Ñu thâo yua kơ nơ̆ng kơ. Jing hôm gơmơi tui ñu nơ̆ng. Jing Malaysia kŭm hô kơnŏp akal ôh nơ̆ng, kla nơ̆ng, kăn ta kơnŏp akal ôh nơ̆ng. Dan yang kơ tơjuh, găng laĭ yua kŭm tai gai Jumat atau mlam Jumat. Gai atau mlam. Mơ̆ ti mlam Jumat nơ̆ng. Makna Jumat tơkai nơ̆ng, makna ñu mlam Thursday, makna kơ mlam nơ̆ng, tơlâo gai. Jing hai yua pơmtai, găng kŭm la ilaha illallah, găng kŭm hô la ilaha, sơmeng sum tô nơ̆ng. Makna găng sơmeng sum tô ôh nơ̆ng, makna ikhtilaf ulama lĕ kăn nơ̆ng liu Islam. Nơ̆ng kai kai. Hai yua pơ hô sơmeng sum tô, mơ̆ wơ̆t tô ti tlam gai tlam mlam. Pơ yua mơtai hai Jumat, insya Allah lepai mơ̆ng azab kubur. Lepai yua mơ̆ng azab kubur. Dan yang kơ sembilan. Oh ya, păn, sembilan benar. Tơjuh, tơjuh. Păn, yang kơ tơpăn. Yang kơ tơpăn, sô găng laĭ yua kŭm mơtai, dan mơtai kơ guă. Guă tian, đĭ tian nơ̆ng. Yua mă tian ñu pơgah tian. Pơgah tian, pơgah tian kơ nơ̆ng. Pơ nơ̆ng găng laĭ pơmtai nơ̆ng nơ̆ng, yua azab kubur, azab kubur ôh. Yua azab kubur ôh. Jing găng laĭ kŭm mơtai pơ nơ̆ng tŏng pih, tŏng pih hơtŭm tŭm dan, jing ñu nơ̆ng yua, nơ̆ng mơ̆ ulama tham khă yua tham laĭ kăn kŭm syahid nơ̆ng, tapi yua tơmơi syahid yua tơmơi chạy ôh kơ. Yua kơ mơtai ti tlam wabah. Dan nơ̆ng mơtai kŭm ti tlam yua kơ sang ñu. Ñu kơtă nơ̆ng, ñu jlơh mai, ñu kơtă nơ̆ng. Pơ nơ̆ng nơ̆ng, yua earthquake ñu jlơh mai, pơmtai kơ yua sebab nơ̆ng. Pơ nơ̆ng găng Islam nơ̆ng mơtai nơ̆ng. Atau kơmai, kơmai kŭm đih tơpui, kơmai kŭm đih tơpui pơmtai nơ̆ng. Atau găng kŭm Islam kŭm mơtai ti tlam plông. Pơ nơ̆ng tơmơi syahid tŏng pih. Nơ̆ng tơmơi sa sa tŏng pih phŏng kăn syahid nơ̆ng ñu lô jơnih. Dan găng kŭm hai mơtai plông nao. Atau mơtai ti tlam yua kơ sang khuah nơ̆ng, pơmtai ti tlam nơ̆ng. Sang khuah nơ̆ng nơ̆ng. Jing pơ nơ̆ng nơ̆ng, tŏng pih tơmơi ti tlam syahid. Pơ kăn kŭm syahid nơ̆ng, lepai mơ̆ng azab kubur. Lepai mơ̆ng azab kubur. Jing mtai, ya mai mtai tơ ƀuh lĕ, ô, mtai nă kơjăp nă kơnă. Wei lĕ mtai mơ̆ čơla tôm tôm ni ni. Wei ni hisab ka kŭn pai mơ̆ng azab kubur. Hơi sŏ mơ̆ ikhtilaf, khilaf ulama tui sơmăn ni lĕ. Tui ni lĕ ni yua kơ hơi čơlơ gai tui pi wallahu aqwa thâo. Mơ̆ nă. Yua sơmăn tlâo nă, hôm ni sia đe gai, đe unta. Đe kơ pơlĕ mơ̆n tai gai. Mơ̆ tui Rasulullah ta đe lăi, ô. Jing wallahu aqwa thâo. Tui pi sŏ pơ ñu pơtô, pơ ñu hŭt, yua kơ ñu kuh nă. Pơ nă yua mtai tui lăm pui, yua sơpă pui. Jing pơ nă nă, nă insya Allah. Hă, khĕ kơ ñu nă gai. Jing ñu čơlơ ngŏ tơgai nă. Hô khĕ pơ čơlơ ngŏ gai nă, nă hô syahid. Insya Allah. Hă, pơ nă tơpă gang ibadat, hă, ibadat makna ñu sơmeng sơmtô ni yơh. Tơ lô sun săn nă, pơ nă ñu sơmeng ƀơi waktu nă, pơ nă nă iâu gang kŭm, gang Islam. Ñu ngiu pơ nă nă. Pơ nă pơgŭ nă, nă pô yơh. Allah subhanahu wa ta'ala pô yơh thâo, lơ nă. Allah, wallahu ta'ala. Tui pi tơpă gang Islam, tơ ƀuh mtai ni nă, tơ ƀuh gang nă mai sơmeng mơ̆ gai. Sơmeng mơ̆ waktu tui lăm gai tăm lăm. Jing pơ nă pơgŭ kŭm insya Allah, kŭm siam. Jing insya Allah ñu kâo phat tal ni, hô, dua kơ gai insya Allah tui pi. Hă tôm tôm Islam tơ gai. Kơ gai. Yua kơ wă nă ñu lĕ gai ni gai kŭm. Gai kŭm Allah subhanahu wa ta'ala pơlpai Nabi Musa. Pơlpai Nabi Musa mơ̆ng Fir'aun. Jing gai nơ̆ng nơ̆ng. Gai nơ̆ng nơ̆ng. Mơ̆ blan Muharram. Pơ gai Ashura ni. Gai Wednesday kơ? Wednesday ni. Wednesday. Pơ blan Muharram nơ̆ng. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadis yang sahih. Kơ lĕ afdal siyam, sesiam siam nơ̆ng, hơtai mơ̆ng Ramadan. Pơ hadis ni hadis tŏ di dalam Sahih Muslim. Sesiam siam lơngiu mơ̆ng Ramadan nơ̆ng, bulan Al-Muharram, Shahrullah Al-Muharram. Bulan Muharram ni yơh, kŭm hô pahla lô nă. Jing hai yơh pơkhăn hô pahla nă, bulan ni nă. Kơ nă hô pahla, peh mơ̆ng tlai kai. Ramadan nă ni, bulan ni kŭm phat phat siam. Rasulullah kơ lĕ, afdal siyam ba'da Ramadan. Hơtai mơ̆ng Ramadan, sesiam siam nă, Shahrullah Al-Muharram. Bulan Muharram, bulan tơ Allah Subhanahu wa Ta'ala kŭm Muharram. Dan gai Muharram ni, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pơnai tơ̆ng pi hơtôm tôm, kăn sapat sapat. Dan pahla nơ̆ng, yukaffiru sanatal madiyah. Dan kŭm bulan ni. Kŭm bulan ni, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ lĕ, bulan, gai kŭm Ashura ni, Allah Subhanahu wa Ta'ala pơlpai, Allah Subhanahu pơčuh dosa kŭm slah ploh nă. Čuh dosa kŭm slah ploh. Dan di riwayat kai, siyamu yawm Ashura ahtasibu ala Allah an yukaffiru sanata allati qablah. Allah Subhanahu wa Ta'ala pai, maaf kơ tơ̆ng pi hơtôm tôm dosa kŭm thŭn kŭm slah ploh nă. Jing di dalam hơgai ni mơ̆n hô ini Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgai ni. Pơ di pi hơgai ni pơ wă. Siam čeng nă, ñu hô klâo martabat nă. Yua lĕ kơ gai 10 nă, pơ nơ̆ng martabat kŭm pia ñu pi. Gai 10 soh. Gai 9 hô gai 10 nă, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ lĕ. Pia kŭm kơ 10 nă, ni gai 10 yơh, pơ kơ nă, pơ kơ lĕ thŭn đăo nă, yua lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgai kâo. Tŏ hơtŭ kơ nă, insya Allah kâo nă gai 9 gai. Gai 9 gai. Jing ñu hô klâo martabat nă. Kơ yua kơ wă khăn Allah Subhanahu wa, Rasulullah khăn ñă gai mơ̆ng kăn Yahudi. Yahudi ñu gai Ashura soh. Ñu kăn kŭm ñă čŏng či pih nă. Ñă čŏng hukum ñu pih nă. Gang lai yơh kŭm nă čơmu gai Ashura. Iâu manusia nă čơmu mơ̆l hô. Nă gai ni nă čơmu kăn hơ pha mai, mai săm ki čơmu. Pơ ini yua kơ wă, găp đai tơ pơ tơ nă čơmu. Sunnah nă pơ tơ, pơ ni tơ pha nă ƀơ̆ng pơ găp klah. Tơti ya lĕ mlam nơ thei mă pơtăm khao, mă čmuh khao. Untuk thei tleh a. Pơnăng nơ pơnăng sem, insya Allah. Nơ ha pơtei hô sem. Pơtei khăt mă čmuh, mă čmuh yua kơ Ashura, pơtei khăt mă sum ki, mă tleh hông khao nơ, hông khao. Čă khao, čă khao mă tleh nơ. Gai 9, hông gai 10, hông gai 11. Pơnăng klâo gai nơ sem kiăng pi. Kăn ñă dua gai kơ hông gai. 9 hông 10. Ya lĕ gai 9 gai 10 ya 9 ba hô o. Bi ha gai 9 nơ pơtei guă nơ, atau hông gai gao kĕ nơ pơtei atau hô o. Gai 10, hông gai 11. Kĕ ñu nơ gai 10. Tơti gai 10, gai 9, gai 10, atau gai 9, 10, 11. Atau gai 10, gai 11. Jing martabat Ashura nơ ñu nơ. Jing insya Allah, yua tơmơ ti blan nơ ya, insya Allah, tơmơ ti gai Ashura nơ ya, gai čao, gai nga nơ. Ya. Oh, gai Wednesday. Oh, Wednesday. Oh, gai nga nơ, gai 9. Gai nga, gai Gai 9. Gai nga, gai 10, ha, nơ. Oh, gai Wednesday, gai 10. Ya, boh. Jing nơ gai 9, gai 10. Hông gai 11. Pơ ya lĕ ñu lĕ ti lăm Jumat kơ pơ ta gai kơ ôi. Hô bên hŏ, insya Allah. Yua kơ tơ a, ñu, walaupun ñu lĕ ti Jumat, yua tơ ñă khas nơ a Jumat sa gai. Jing ya lĕ lĕ ti lăm Jumat, yua tơ a Ashura gai. Wallahu ta'ala. Jing insya Allah, nơ kâo phak bung doi nơ, jazakumullah khair, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Arafah hô dua deh. Gai tlâo, gai năm nơ kăn. Dua thŭn. Pah la dua, gai năm nơ kăn, hông gai slah lŏ. Thŭn slah lŏ. Bơnê deh, tu sa kông slah lŏ. Tu sa lai kông sĭ sĭ nơ, bơnê tơ nơ ulama lai tu sa, bơnê tơ ikhlas nơ, tơ taubat hông khao nơ. Tông pih tu sa tơ pi lai tơ lŏ ulama lai tu sa sĭ sĭ, yua tu sa kông yua pơ tơ taubat. Tu sa kông ñu hŏk tuă hông manusia o nơ. Tu sa kông tuă hông manusia o nơ. Yahudi nơ gai nơ, ñu ơ gai, gai nơ. Ñu ơ gai, tơ ñu ơ, ñu ơ, ya gai, ya sôp nơ gai. Ñu nơ a, tơ ñu ñu slei. Ya awal tơ nơ ñu a ya gai gai. Lŏ ñu lai o pơnơ̆ng sna, hna lŏ. Hna lŏ ñu a mlam. Bơ ñu boh mlam nơ, hna sna dai nơ, ñu slei hŏk khat. Ñu a, ñu a khe, ñu a mông ha. Ñu a mông bơ glo. Lăm ñu ĕt sau kơ hô. Tao tơ lăm ñu ĕt sau, ñu ĕt hô. Ñu kơ ĕt, ya kan, ñu juice kơ hô, tơ nơ ñu hô kôm ñu tao ñu slei nơ. Ñu boh hna bơ ñu slei nơ ya. Kon kông kĕ Nabi boh kon Yahudi, kon Bani Israel, măn nơ kon ñu tui Nabi Musa, kon Ahlul Kitab kơ. Kon nơ Ahlul Kitab nơ. Kon nơ kon ñu ơ nơ. Ơ, kon Ahlul Kitab nơ. Tun, tei kơ Ramadan nơ, tei ya lei, bu klâo ma tei ya tei klak nơ. Tei thamada, blan thamada ni nơ ya lei. Tei pă, tei pal. Tei ya tei mis klâo ma nơ tei. Mis klâo ma yua khe. Yua khe, thum gai kơ tei mis. Tei ya thum ñu mis sa yua gai nơ, gai nơ. Tei snơng wa ya gup gai nơ, tei mông 14, beh tei 18, hô a o nơ thum thŭn. Kiăng lai o, mông 14, tei mnuih nơ, ya ha, tei tham kơ ya mai a o nơ. Ok, mông 14, 18 nơ thum blan. Bơ ñu kheo wa ni, tei yua kơ dao wa tăm pi. Khao kơ lai wa pia wa pi. Ơ, thâo kơ wa pla kơ ñă wa nơ, yua kơ dao wa.